s'approche. Amen. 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 Bonsoir à tous, frères et sœurs. Bonsoir. Guten Abend an alle. Ouais. Je remercie le Seigneur Ich danke dem Herrn, qui me permet aujourd'hui de me placer devant vous der mir heute ermöglicht, heute vor euch zu stehen, afin de partager ce qu'il a mis dans mon cœur. damit ich mit euch das teilen kann, was er auf mein Herz gelegt hat. Et je remercie le corps pastoral et l'Église Und ich danke aber auch dem Leitungsteam der Gemeinde, qui me donne la possibilité de pouvoir exercer le don de Dieu. dass mir diese Möglichkeit gibt, die Gabe Gottes ausüben zu können. Et ce soir, Und heute Abend, je voudrais être bénie par le Seigneur ich möchte gesegnet werden von dem Herrn et je voudrais qu'il m'utilise pour pouvoir annoncer sa parole. und ich möchte, dass er mich gebraucht, um sein Wort hier zu verkünden. Je vous prie de vous lever et nous allons prier. Ich bitte uns mal aufzustehen, wir wollen noch mal beten. Éternel, je te remercie Ewiger Vater, ich danke dir et je te rends grâce pour ce jour. und ich gebe dir die Ehre für diesen Tag. Merci pour ta parole éternelle Danke für dein Wort, Herr, que tu as déposée dans mon cœur. das du mir aufs Herz gelegt hast. Éternel, en ce soir, Herr, heute Abend je veux que ce soit toi qui parles au travers de moi. möchte ich, dass du durch mich redest. Oui, Seigneur, je ne veux qu'aucune parole sorte de moi, Ja, Herr, ich möchte nicht, dass irgendein Wort aus mir herauskommt, mais je veux que les paroles qui sortiront viendront de toi. sondern ich möchte, dass die Worte aus mir heraus von dir kommen. Éternel, bénis-nous au travers de cette prédication Herr, segne du uns durch diese Predigt et que ton nom soit glorifié. und dein Name sei verherrlicht. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. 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 Aujourd'hui, Heute, nous allons partager sur l'obéissance à Dieu. wir wollen über die Gehorsamkeit Gott gegenüber reden. L'obéissance à Dieu. Die Gehorsamkeit Gott gegenüber. Et pour cette prédication, Und für diese Predigt, le Seigneur m'a mis à cœur der Herr hat mir auf Herz gelegt, le texte de Juge, dass wir im Buch der Richter lesen, chapitre 6, Kapitel 6, le verset 25 à 27. Vers 25 bis 27. Je vais lire au nom de Jésus. Es wird gelesen auf Französisch. Dans la même nuit, Juge chapitre 6, verset 25 à 27. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans. Renverse l'autel de Baal qui est à ton père et abat le pieu sacré qui est au-dessus. Tu bâtiras ensuite et tu disposeras sur le haut de ce rocher un autel à l'Éternel ton Dieu. Tu prendras le second taureau et tu offriras un holocauste avec le bois de l'idole que tu auras abattu. Gédéon prit 10 hommes parmi ses serviteurs et fit ce que l'Éternel avait dit. Mais comme il craignait la maison de son père et les gens de la ville, il l'exécuta de nuit et non de jour. Amen. Amen. Richter 6, Vers 25 bis 27, da steht geschrieben, und es geschah in jener Nacht, da sprach der Herr zu ihm, nimm einen Stier von den Rindern, die deinem Vater gehören, und zwar den zweiten Stier, den siebenjährigen, und reiße den Altar des Baal, der deinem Vater gehört, nieder, und die Aschera, die dabei steht, haue um. Und baue dem Herrn, deinem Gott, einen Altar auf dem Gipfel dieser Bergfeste in der rechten Weise. Und nimm den zweiten Stier
und opfere ihn als Brandopfer mit dem Holz der Aschera, die du umhauen sollst. Da nahm Gideon 10 Männer von seinen Knechten und tat, wie der Herr zu ihm geredet hatte. Und es geschah, da er sich vor dem Haus, da nahm Gideon 10 Männer von seinen Knechten und tat, wie der Herr zu ihm geredet hatte. Und es geschah, da er sich vor dem Haus seines Vaters und vor den Männern in der Stadt fürchtete, es bei Tag zu tun, tat er es bei Nacht. Amen. Amen. Ouais. Das ist nicht einfach. Aber das wird. Donc aujourd'hui, nous avons le peuple d'Israël Donc, nous voyons, wir sehen hier das Volk Israel, qui est retiré d'Égypte par le Seigneur was aus Ägypten herausgeführt wird von dem Herrn au travers de son serviteur Moïse. durch seinen Diener Mose. Lorsque le Seigneur décide de retirer son peuple d'Égypte, Als der Herr entschied, sein Volk aus Ägypten herauszuführen, où il souffrait sous la captivité, wo das Volk gelitten hat unter der Sklaverei, il veut leur amener quelque part. will das Volk irgendwo hinbringen. Mais ce n'est pas juste qu'il veut les amener n'importe où. Aber will sie nicht einfach irgendwo hinführen. Il veut les amener dans le meilleur. Will sie in das Beste Il veut hineinführen. les ramener à Canaan, Will sie nach Kanaan führen. dans le pays où coule le lait et le miel. In dem Land, wo es Honig und Milch fließt. Mais pour que ce peuple puisse vivre aisément à Canaan, Aber damit dieses Volk in Kanaan irgendwie in Ruhe leben kann et pour qu'ils puissent adorer leur Dieu, parce que c'était le but pour lequel ils sont quittés d'Égypte, und damit sie deren Gott anbeten können, weil das war eigentlich der Grund, weshalb sie aus Ägypten rausgegangen waren. le Seigneur leur demande d'exterminer tous les Cananéens. Der Herr sagte, sie sollen alle Einwohner von Kanaan vernichten. Mais qu'est-ce qui se passe? Aber was passierte da? Le peuple ne détruit pas vraiment tous les habitants de ce pays, Das Volk hat alle Einwohner von diesem Land nicht vernichtet. et ils ont laissé quelques-uns. Sie haben einige noch zurückgelassen. Peut-être par peur, Vielleicht aus Angst heraus, peut-être par crainte, vielleicht haben sie Furcht gehabt. mais le truc c'est qu'ils n'ont pas complètement obéi à Dieu. Aber die Sache ist, sie waren Gott nicht komplett gehorsam. L'obéissance à Dieu. Gehorsamkeit Gott gegenüber. Ce petit manque d'obéissance Dieser kleine Mangel an Gehorsamkeit a amené le peuple d'Israël dans un cercle vicieux. hat das Volk Gottes oder das Volk Israel in einen Teufelskreis sozusagen verwickelt. Parce que ce peuple Weil dieses Volk les amenait à pécher, hat, also diese Völker in Kanaan haben das Volk Israel dazu gebracht zu sündigen. et lorsque le peuple péchait Und jedes Mal, dass das Volk gesündigt hatte et qu'ils étaient sous la domination d'un peuple étranger, und dass sie irgendwie unter der Herrschaft eines anderen Volkes waren, ils criaient à l'Éternel, haben sie zu dem Herrn ils se geschrien repentaient und sie haben Buße getan et l'Éternel und der Herr suscitait un juge hat einen Richter irgendwie auserwählt, pour pouvoir délivrer son peuple, damit sein Volk irgendwie errettet wird. et après ça, Aber danach, quelques temps plus tard, also später, ils recommençaient encore, haben sie nochmal ils angefangen. péchaient encore, Und dann haben sie wieder ils gesündigt. pleuraient Und dann encore, haben sie wieder et ils geweint. faisaient encore la même chose. Und sie waren so im Kreis die ganze Zeit. Parce qu'ils n'avaient pas complètement obéi à Dieu. Weil sie dem Herrn nicht vollständig gehorsam waren. Ils avaient certainement dit, Sie hatten sich bestimmt gesagt, ah, on a déjà une grande partie du pays. wir haben schon so ein größtes Teil dieses Landes. Pourquoi encore on doit se casser pour pouvoir encore prendre les dernières parties là? Warum sollen wir uns Mühe machen, um irgendwie die anderen Teile noch zu erobern? Mais lorsque le Seigneur te donne une instruction, Aber wenn der Herr dir einen Befehl gibt, il n'attend pas ce que tu fasses ça à moitié, dann erwartet er nicht, dass du diesen Befehl zur Hälfte fühlst, mais il veut que tu le fasses complètement.
complètement. sondern er will, dass du das im Ganzen fühlst. Il sait 100%. pourquoi il t'a demandé de faire ça. Er weiß genau, warum er gefragt hat, dass du das tun Il solltest. savait exactement que si le peuple n'est pas, si tous ces peuples ne sont pas abattus, Er wusste, sollte all diese Völker nicht vernichtet werden, alors ceci arrivera. also wird dieses hier vorkommen. Peut-être tu ne sais pas encore ce qui arrivera si tu n'obéis pas complètement. Du weißt noch nicht, was passieren könnte, falls du Gott nicht vollständig gehorsam bist. Mais je prie que tu ne saches jamais ce qui arrivera. Aber ich bete, dass du niemals erfährst, Je- was passieren würde. Je prie que tu obéisses complètement à Dieu. Ich bete, dass du vollständig Gott gehorsam bist. Même dans les choses qui paraissent insignifiantes pour toi. Auch in den Sachen, die vielleicht banal sein könnten in deinen Augen. Afin que tu ne tournes pas en rond. Damit du nicht im Kreise Afin que ta einfach destinée ne tourne gehst. pas en rond. Damit deine Berufung nicht einfach so im Kreise Chaque sich jour, tu as les dreht. mêmes problèmes. Jeden Tag hast du dieselben Probleme. Mais l'obéissance à Dieu Aber die Gehorsamkeit Gott gegenüber brise ce cercle vicieux. wird diesen Teufelkreis irgendwie vernichten. Lorsque nous avons ce texte, nous avons l'appel de Gédéon. In diesem Text sehen wir hier, wie Gideon berufen wurde. Déjà à partir du chapitre 6, Also ab Kapitel 6. wenn wir am la Anfang- Bible nous raconte comment le peuple était sous l'oppression des Madianites. Erzählt die Bibel, wie die Medianiter irgendwie das Volk unterdrückt hat. Et cela pour 7 ans. Und das 7 Jahre lang. Et là, le Seigneur vient et il parle à Gédéon. Und da kam der Herr und er redete zu Gideon. À partir du verset 11, Ab Vers 11. le Seigneur dit à Gédéon, ok, Der Herr sagte zu Gideon, okay, j'ai une mission pour toi. ich habe für dich einen Missionsauftrag. J'ai un grand projet pour toi. Ich habe ein großes Projekt für dich. C'est que toi, au travers de toi, c'est que toi, tu puisses délivrer ce peuple de la captivité des Madianites. Und dieses Projekt lautet, ich möchte, dass du dieses Volk aus der Herrschaft der Medianiter befreist. Et lorsque l'Éternel parle à Gédéon, Und als der Herr zu Gideon geredet Gédéon hat, dit non, je ne pense pas que sagte Gideon, nein, ich denke nicht, dass ich j'ai la capacité. Die Fähigkeit habe. Je ne pense pas que je suis la bonne personne. Ich denke nicht, dass ich die richtige Person bin. Je ne pense pas que je suis assez qualifiée. Ich denke nicht, dass ich diese Qualifizierung habe Il dit dafür. même que sa famille est la plus pauvre de Manassé. Er sagte sogar, dass aus dem Stamm Manasse ist seine Familie die ärmste Et qu'il est le plus petit de la maison. und dass er der kleinste ist in diesem Haus. Donc normalement, Seigneur, tu dois oublier. Also normalerweise, Herr, vergiss es einfach. Mais le Seigneur, Aber der Herr, la Bible dit la folie de Dieu est plus sage que les hommes. die Bibel sagt, dass die Törichkeit Gottes ist weiser als die Männer. C'est ce plus petit de la famille que le Seigneur veut utiliser pour libérer son peuple. Der kleinste der Familie will den Herr gebrauchen, um sein Volk zu erretten. C'est ce gars insignifiant que le Seigneur veut utiliser, ce pauvre de la famille de Manassé que le Seigneur veut utiliser. Das ist dieserjenige, den man gar nicht sieht. Das ist genau dieser Ärmste, der aus der Familie, vom Stamm Manasse, das der Herr gebrauchen will. Et c'est là que Gédéon se met au service de l'Éternel. Und dort hat dann Gideon die Berufung Gottes angenommen. Le Seigneur le rassure Und der Herr gab ihm diese Zuversicht. et à la suite de quoi il fait une offrande à Dieu. Und danach hatte Gott etwas geopfert. Mais ici, il vient quelque chose de très important. Aber hier kommt etwas Wichtiges Dans la vie de Gédéon, im Leben von Gideon. ce passage que nous avons lu, Das ist genau diese Passage, die wir gelesen haben. c'est là où le Seigneur dit à Gédéon, une nuit après l'être apparu, Das ist da, wo der Herr zu Gideon etwas sagt, also eine Nacht nachdem der Herr ihn berufen hatte, il lui dit sagte er ihm, ce qu'il devrait faire. was er tun soll.
Le Seigneur il a dit à Gédéon, ok, tu dois libérer mon peuple. Der Herr hatte Gideon schon gesagt, du sollst mein Volk erretten. Donc normalement, on doit partir vers le gros projet là. Also normalerweise sollten wir schon zu Richtung dieses großes Projekt irgendwie wandern. L'obéissance vers le gros projet de libérer Israël. Ja, Gehorsamkeit Richtung dieses großen Projekts, Israel zu befreien. Mais l'obéissance doit commencer dans sa maison. Aber diese Befreiung, also diese Gehorsamkeit, sollte erstmal in seinem Haus sozusagen anfangen. C'est comme si avant que Gédéon n'obéisse à Dieu en public, Es ist so, als würde es so heißen, bevor Gideon Gott in der Öffentlichkeit gehorsam ist, qu'il doit d'abord l'obéir dans le privé, sollte er ihm erstmal im Verborgenen gehorsam sein, dans sa maison, in seinem Haus, autour de lui. ihn herum. Là où normalement il n'est pas trop exposé, je dirais comme ça. Da, wo er sozusagen nicht sehr gesehen wird, quasi. Et le Seigneur lui demande de faire quelque chose de tellement signifiant. Und der Herr fragt ihn etwas sehr Sagenhaftes zu tun. L'ennemi qui est dans, c'est un peu comme si Gédéon, il reçoit l'appel de Dieu, Es ist so, also Gideon bekommt die Berufung Gottes, mais c'est comme si le diable vit dans sa maison. aber es ist so, als würde der Teufel selbst in seinem Haus Parce que wohnen. c'est dans sa maison qu'il y a l'autel de Baal. Denn in seinem Haus gab es diesen Altar von Baal. Parce que c'est dans sa maison, c'est son père qui s'occupe de l'autel de Baal. Denn sein Vater hat sich den Altar von Baal sozusagen gekümmert. Parce que c'est dans sa cour familiale qu'ils élèvent les animaux pour sacrifier à Baal. Denn in seinem Familienkreis oder in seinem Familienhaus, da werden diese Tiere gezüchtet, die Baal dann geopfert werden. Le Seigneur commence par la maison. Der Herr beginnt mit dem Zuhause. Et ça, c'est une épreuve. Moi, je vois ça comme une épreuve pour Gédéon. Und ich sehe das hier schon als der erste Schritt für Gideon, Pour pouvoir prouver son obéissance à Dieu. seine Gehorsamkeit Gott gegenüber zu zeigen. Il devait faire quelque chose de difficile. Er sollte etwas Schwieriges tun. Mais c'était quelque chose de petit, Aber das war auch etwas Kleines. comparé à ce qu'il était appelé à faire. Im Vergleich zu dem, was er berufen war zu tun. Si tu ne réussis pas à faire le petit, Wenn du schon das Kleinste nicht tun kannst, comment tu vas réussir à faire le grand? wie willst du aber schon das Große tun? Le Seigneur veut que Der Herr möchte, tu pries chaque jour, dass du jeden Tag betest, que tu lis sa parole chaque jour. dass du die Bibel jeden Tag liest. Tu n'arrives pas à faire ça, Das schaffst du schon mal nicht. mais tu vas avoir l'Allemagne pour Jésus-Christ. Aber du willst Deutschland irgendwie gewinnen für Jesus. Mais le Seigneur veut que tu commences là où on ne te voit pas. Aber der Herr möchte, dass du da anfängst, wo man dich nicht sieht. Au verset 27, il est écrit clairement Im Vers 27, da steht ganz klar, que Gédéon avait peur de faire ça en journée. Gideon hatte Angst, das am Tag zu tun. Donc il a fait dans la nuit. Also hatte er es in der Nacht getan. Il a obéi, vrai ou faux? Er war doch gehorsam, ja oder nein? Est-ce que Dieu lui a dit s'il doit faire le matin ou la nuit? Gott hat ihm doch nicht gesagt, er soll das am Tag oder in der Nacht tun. Dieu lui a dit fais. Der Herr hat ihm gesagt, tu Il es. s'est assis, Er hat sich hingesetzt, il a regardé sa capacité, dann hat er auf seine Fähigkeit geschaut, il a formé sa stratégie, dann hat er seine Strategie entwickelt, il a appelé 10 de ses serviteurs, dann hat er 10 von seinen Sinnen il a gerufen dit que les gars allons faire ça. und er sagte, Leute, komm, wir machen das. Il a obéi. Er war Et il n'a gehorsam. pas hésité à obéir. Er hat gehorcht und er hat nicht gezögert zu C'était gehorchen. certes la nuit, Das war zwar in der Nacht, mais il a obéi. aber er war gehorsam. Quelles sont ces choses que le Seigneur t'appelle à faire? Was sind diese Sachen, die der Herr dich beruft zu tun? Mais les autres ne voient pas. Aber die anderen sehen das Parce nicht. que c'est la nuit, c'est dans le secret que tu fais ça. Weil du das irgendwie im Verborgenen tust. Tu dois In der Nacht. commencer à faire ces choses lorsque les gens ne te voient pas. Du sollst mit diesen Sachen anfangen, solange Leute dich nicht sehen. Et lorsque tu réussiras à faire cela, Und wenn du das schaffen wirst, les impacts, les gens vont les voir en journée.
Die Einflüsse davon werden die Leute erst am Tag sehen. Lorsque Gédéon a exécuté cela la nuit, Als Gideon das in der Nacht getan hat, les versets suivants, les gens se sont levés le matin dann heißt es im folgenden Versen, die Leute sind irgendwie am Morgen aufgestanden. et ils ont vu. Und sie haben es Ils gesehen. ont vu une œuvre. Und sie haben irgendwie einen Weg gesehen. Ils ont compris qu'il y avait un changement de pouvoir dans le territoire. Und sie haben verstanden, dass es einen Machtwechsel gab in diesem Ils ont Territorium. compris que ce n'était plus Baal qui régnait. Sie haben verstanden, dass Baal da nicht mehr das Ils ont Sagen hatte. compris que c'est l'Éternel qui régnait. Sie haben verstanden, dass der Herr da jetzt herrscht. Pourquoi? Warum? Parce que Gédéon a commencé à obéir. Denn Gideon hatte angefangen zu gehorchen. Et lorsqu'il a commencé, quand les gens de sa maison ont compris que c'est l'Éternel qui règne, Und als die Leute in seinem Haus verstanden haben, dass der Herr herrscht, c'était plus facile pour eux de comprendre que c'est l'Éternel qui leur donnera la victoire. dann war es einfacher für sie zu verstehen, dass der Sieg von dem Herrn kommen wird. Depuis là, Baal avait fait quoi? Also diese ganze Zeit hatte Baal nichts 7 getan. ans, qu'est-ce qu'il avait fait? 7 Jahre, was hat er getan? Rien. Gar nichts. Mais lorsque le changement de pouvoir a eu lieu, Aber als dieser Machtwechsel zustande gekommen c'est un peu ist, comme si Gédéon a tenu la bannière de l'Éternel et dit que sur cette terre-ci, l'Éternel règne. es ist so, als hätte Gideon das Banner Gottes hochgehalten und gesagt hat, auf diesem Land hier herrscht der Herr. Mais il n'a pas fait ça directement sur tout Israël. Aber das hat er nicht für ganz Israel getan auf Il a einmal. commencé à la maison. Er hat zu Hause Le angefangen. Seigneur veut que tu commences à la Der maison. Herr möchte, dass du zu Hause Ces anfängst. choses où il attend que tu obéisses. Diese Sachen, wo er erwartet, dass du gehorchst. Certains chrétiens ne veulent pas se baptiser. Manche Christen wollen sich nicht taufen lassen. Pourtant, c'est un pas d'obéissance envers la parole de Dieu. Aber an sich ist es doch Gehorsamkeit dem Wort Gottes gegenüber. Tu ne veux pas te baptiser, mais tu veux vivre les miracles. Du willst dich nicht taufen lassen, aber du willst irgendwie Wunder erleben. Ça ne se passe pas comme ça, désolé. Also so läuft es nun mal nicht. Le Seigneur t'appelle à marcher dans la sanctification. Der Herr möchte, dass du in Heiligung läufst. Hébreux chapitre 12, verset 14. Hebräer Kapitel 12, Vers 14. La Bible dit recherchez la paix avec tous. Die Bibel sagt, dass wir nach Frieden trachten sollen bei jedem. Et la sanctification, Und die Heiligung, sans laquelle nul ne verra le Seigneur. ohne die niemand den Herrn sehen wird. Toi, ça ne te dit rien. Es sagt sie aber Tu veux nichts seulement aus. chasser les démons. Du willst nur Dämonen Mais pour austreiben. que tu chasses les démons de dehors là, Aber damit du Dämonen die draußen sind, wegjagen chasse kannst, d'abord ceux qui sont dans ta maison. musst du erstmal die in deinem Haus vertreiben. Commence à rechercher la paix avec les gens que tu te fâches tous les jours là. Fang an, erstmal Frieden mit denen zu suchen, gegen die du jeden Tag böse bist. Recherche la sanctification. Suche nach dieser Heiligung. Tu peux ne pas chasser les démons, Du könntest Dämonen vielleicht nicht austreiben mais tu können, entres au royaume des cieux. aber du kommst ins Reich Gottes Moi, je rein. préfère ça. Also mir ist das lieber. Parce que la Bible dit, Die Bibel sagt, sans ces choses, tu ne verras pas le Seigneur. ohne diese Sache wirst du den Herrn Mais la nicht Bible sehen n'a pas können. dit que si tu ne chasses pas les démons, tu ne verras pas le Seigneur. Aber die Bibel sagt nicht, dass wenn du die Leute nicht wenn du Dämonen nicht vertreibst, wirst du den Herrn nicht sehen. Un autre point. Ein anderer Punkt. La Bible dit de ne pas se conformer au siècle présent. Die Bibel sagt, wir sollen nicht nach der Welt leben. Romains chapitre 12, verset 2. Römer 12, Vers 2. Mais que nous devons être transformés par le renouvellement de l'intelligence. Sondern wir sollen in unserer Intelligenz verwandelt werden. Lorsque tu es devant une situation Wenn du vor einer Situation stehst, qui peut-être n'est pas écrite explicitement dans la Bible, tant, fait 1 plus 1, 2. die vielleicht nicht in der Bibel geschrieben ist, genauso wie die Situation ist. Zum Beispiel 1 plus 1 gleich 2 oder sowas in der Mais le Richtung. Saint-Esprit te dit, fais comme ça. Aber der Heilige Geist sagt dir, tu so und so. Il te donne la direction. Er gibt dir sozusagen die Richtlinien. Mais tu dis que, ah, Aber da sagst du, j'attends que prochainement, ich warte mal auf das nächste Mal, que le Seigneur t'utilise puissamment. dass der Herr ich warte mal nächstes Mal, dass der Herr mich irgendwie stärker gebraucht. Pourtant, tu dois d'abord écouter le Saint-Esprit Aber du sollst erstmal auf den Heiligen Geist hören. pour toi-même Für dich selbst. et obéir. Und ihm gehorchen.
Et c'est comme ça que le Seigneur pourra t'utiliser pour ton frère. Und so wird dich der Herr gebrauchen für deinen Bruder. Comment le Seigneur te dit de faire quelque chose? Wie kann der Herr dir sagen, du sollst etwas tun? Tu ne le fais pas. Du tust es nicht, Mais tu attends que quand tu vas dire à ton frère, Dieu m'a dit que tu dois faire ça. aber du erwartest, dass du deinem Bruder sagst, der Herr hat mir gesagt, du sollst dies und jenes tun. Et qu'il va faire ça. Dass dein Bruder das auch einfach Il ne va ausführt. pas le faire. Wird es C'est bestimmt au nicht tun. travers de ton témoignage et au travers de ton obéissance qui sera plus marqué. Durch dein Zeugnis, deine Gehorsamkeit wird es sozusagen beeinflusst werden. Un autre point Ein anderer Punkt. de l'obéissance au jour le jour. Was die Gehorsamkeit geht alltäglich. La Bible dit dans Josué 1, le verset 8, Die Bibel sagt in Joshua 1, Vers 8, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. dieses Buch des Gesetzes sollte nicht von deinem Mund weichen. Médite-le jour et nuit. Meditiere es Tag und Nacht. Parfois c'est difficile, Manchmal ist es schwierig, mais nous devons garder la parole de Dieu près de nous. aber wir sollten das Wort Gottes vor uns einfach behalten. Chaque jour, chaque nuit, méditer la parole de Dieu. Jeden Tag, jede Nacht das Wort Gottes Parce que c'est ce que meditieren. le Seigneur attend de nous. Denn es ist das, was der Herr von uns erwartet. Ça commence par nous. Es fängt damit an. Ça commence dans notre maison. Es fängt in unserem Haus an. Ça ne commence pas dehors. Es fängt nicht draußen an. Tu ne vas pas lire la parole seulement quand tu vas prêcher. Du wirst nicht das Wort lesen, nur wenn du predigen wirst. C'est que toi-même, la parole n'est même pas remplie encore, mais tu vas seulement aller prêcher. Das heißt, das Wort ist erstmal nicht in dir vollkommen. Du wirst einfach predigen gehen. Mais le Seigneur attend à ce que toi, tu la médites jour et nuit. Aber der Herr erwartet, dass du es meditierst jeden Tag. Et comme und Nacht. Gédéon a commencé à la maison, Und als Gideon zu Hause angefangen hat, cette parole que tu as méditée jour et nuit dieses Wort, was du Tag und Nacht meditiert et hast, qui t'a béni, was dich gesegnet hat, pourra bénir ton frère. könnte dein Bruder dann segnen. Amen. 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 Un autre point, Ein weiterer Punkt, que parfois nous les chrétiens du 21e siècle, on réfléchit tellement. wo wir Christen aus dem 21. Jahrhundert, wir überlegen so lange. Certains chrétiens me disent, est-ce que c'est nécessaire d'aller à l'église? Einige Christen sagen, ist es wichtig, in die Gemeinde zu gehen? C'est le B à bas de la foi chrétienne. Es ist einfach das ABC von dem christlichen Glauben. Si tu ne vas pas à l'église, Wenn du nicht in die Gemeinde gehst, comment est-ce que tu veux que le Seigneur t'utilise? wie willst du von dem Herrn gebraucht werden? Comment tu veux que quelqu'un puisse te bénir? Wie willst du gesegnet werden? C'est quand tu vas aller, je ne sais pas où tu vas aller, Ich weiß nicht, wo du dann hingehst sonst. quand tu auras des problèmes, tu auras des situations, qui sont ceux qui sont supposés te relever? Jetzt sagen wir, du gehst irgendwo hin anders und du hast Situationen oder Probleme. Wer sind diejenigen, die dich da wieder erbauen sollten? Amen. Amen. Lorsque Gédéon s'est levé la nuit pour partir, Als Gideon da in der Nacht aufgestanden ist, il n'est zu pas allé gehen, seul. ist nicht alleine Il a pris gegangen. 10 personnes. Er hatte 10 Il Männer a pris dabei. 10 de ses serviteurs. hatte 10 Männer von seinen Knechten Souvent, dabei. les choses que le Seigneur attend de toi, Manchmal sind diese Sachen, die der Herr von dir erwartet, tu n'auras pas la capacité à les accomplir seul. nicht alleine zu erreichen. Mais il y aura des personnes autour de toi que tu pourras tenir, dire venez, allez avec moi et on va faire cela. Aber es gibt Leute, die dich umgeben werden, zu denen du sagen könntest, komm mit mir, lass uns gehen, wir wollen dies und jenes tun. Et c'est aussi ça le corps de Christ. Und das ist auch C'est das aussi Leib ça Christi. l'église. Das ist C'est auch die aussi pour Gemeinde. ça que nous sommes là. Deswegen sind wir auch da. Et le Seigneur attend de nous Und der Herr erwartet von que uns, nous puissions aider nos frères et sœurs, dass wir unsere Brüder und Schwestern aushelfen können. mais que nous puissions aussi demander de l'aide à nos frères et sœurs. Aber dass wir auch von unseren Brüdern und Schwestern Hilfe erwarten können, Afin de pouvoir accomplir la volonté de Dieu. damit wir den Willen Gottes tun können. Amen. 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 Amen.